dam cio hna maw? Lungli Post thawng chimnak in nan kut kan in tlaih hna. Thawng hnih 23 no hawng ni 25 zinglei thawng chimnak kan rak thawk ṭhan lai. Ramchung thawng. Pakahpah hruaitu pa a kaptu Jesus Special Task Force hriamtlai pali hna cu NUG palik nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Wanlep peng Sadongci khua ah mipi humhimnak phu Pakahpah hruaitu pa a thli thawp in a kaptu minung pali hna cu NUG palik phu nih an tlaih hna tiah NUG nih an langhter. Nohawng ni 17 zinglei suimilam 10 tluk ah Pakahpah hruaitu pa cu cycle aa cit lio ah hriamtlai minung pahnih nih meithal in voi 20 tluk tiang an kah caah a cycle voi tampi an khen pinah a kehlei phei ah hliamhma a tuar tiah theih a si. Nohawng ni 18 ah Phakha hruaitu nih kahdohnak a tonmi cu Wanlep peng NUG palik phu hna sinah report a tuah i NUG palik phu hna nih hlathlainak an tuahmi ah Jesus Special Task Force hriamtlai phu an si ti an theih hna caah an auh hna i a hmaan ning tein an chimphuan. Cucaah a kaptu minung pahnih hna le aa telmi minung pahnih an dihlak minung pali hna cu tette fekmi in tlaihkhih an si hna. Jesus Special Task Force in ralkap hna hi dothlennak caah lungtho tein aa telmi an si i an palhnak ruangah tlaihkhihmi minung hna hi pahra cu thlah ṭhan an si hnu in a kaptu minung pahnih hna le aa telmi minung pahnih an dihlak minung pali hna cu phunghrampi 307 114 in biaceihpiaknak an si lai tiah an langhter. Jesus Special Task Force in minung 18 hna cu NUG palik nih phungning tein biahalnak a tuah lio hna ah Pahkhahphah le PDF battalion pahnih nih humhimnak an lakpiak hna tiah NUG nih an langhter. Phahkam peng ah sac ralhrang nih duh paoh in an kahmi hriam ruangah nu pakhat a nunnak a liam. Kachin ramkulh Phahkam peng Mayoyang khua lei cu KIA le PDF fonh nih humhimnak an tuah lengmang caah sac ralhrang nih duh paoh in hriamngan an kahmi nih tualchung mi nu pakhat a khen caah a nunnak a liam tiah theih a si. KIA le PDF fonh nih humhimnak an lak i sac ralhrang pawl nih duh paoh in hriamngan an kahmi cu a pawngkam khua hna ah a puak. Taming khuami nu pakhat cu hriamngan kuan nih a khen caah hmakhat te ah a thi colh. Hliamhma tuarmi zong an um tiah tualchung mi nih an langhter chap. Lawnglung khuapi Minchiam peng Pyusawṭhi ralhrang le LLPDF kahdohnak ah Pyusawṭhi ralhrang chungtel minung pathum an thi. Taningtari ramṭhen Lawnglung khuapi ralhrang Pyusawṭhi umnak zung cu mipi ralkap LLPDF nih an kah hna caah Pyusawṭhi ralhrang chungtel minung pathum an thi i tualchung PDF pakhat zong a nunnak a liam ve tiah Lawnglung peng Pakapa phu nawlngeitu pakhat nih a chim. Nohong na 22 zinglei suimilam 6 le minute 30 hrawngah Lawnglung peng Zaluk khua ah a ummi Pyusawṭhi ralhrang cu mipi ralkap LLPDF nih an kah hna caah Pyusawṭhi chungtel in Uithun cu an kah thah tiah theih a si. Hi pinah Pyusawṭhi ralhrang chungtel a zaami nuva Aung Mu le a nupi Yao Yao Tan hna sinin sui kutdong hrolh pariat, hnatonh 10, kuthrolh pahnih, suiṭhi pathum, phone pali, tangka ting 45 le mawṭaw pakhat cu an lakpiak hna tiah theih a si. Nohong na 22 zinglei suimilam 9 hrawngah Minchiam peng Yahtah khua ralhrang chungtel Auchoh Yi Hmu U Tin Cian le a nupi cu mipi ralkap MGPDF nih an kah thah hna. Tualchung PDF pakhat zong a nunnak a liam ve tiah Khatip Media sinah an chim. Mawlamyine peng ah a ummi penguk zung le Lawah zung ah bomb puahnak a chuak. Mon ramkulh Mawlamyine peng, Tamphiu penguk zung le Lawah zung hna ah bomb puahnak ruangah zung cheukhat hna cu aa rawk dih tiah nawlngeitu pakhat nih a chim. Nohawng ni 23 zing suimilam 5 le minute 45 hrawngah Mon ramkulh Tamphiu ah bomb puahnak a chuak i zung tampi aa rawk hna tiah theih a si. Asinain hliamhma tuarmi ahohmanh an um lo tiah an langhter. Nohawng ni 22 zan suimilam 9 le 10 hrawngah Mawlamyine peng, Hlan penguk zung le Lawah zung hna ah bomb puahnak a chuak tiah theih a si. Yesu lei in a rak rami sac ralhrang mawṭaw pathum cu PDF nih bomb in an rak kah hna caah mawṭaw pahnih aa rawk. Magway ramṭhen Yesu peng sac ralhrang battalion 250 mawṭaw pathum in a rak rami cu tualchung PDF nih an rak kah hna caah mawṭaw pahnih aa rawk tiah PDF nawlngeitu nih a chim. Nohong ni 23 zanlei suimilam 1 hrawngah sac ralhrang battalion 250 mawṭaw pathum in Yesu peng ah a rak lutmi cu tualchung PDF nih bomb in an rak kah hna caah mawṭaw pahnih aa rawk. Asinain sac ralkap an thi maw thi lo ti tu cu kan thei kho lo tiah langhternak an tuah. Voithum tiang bomb in kan kah hna caah mawṭaw aa rawk ti cu kan fiang ko. Asinain anmah an thi maw thi lo ti tu cu kan thei kho lo. Hliamhma tu cu an tuar lai kan zumh tiah tualchung PDF nawlngeitu pakhat nih Khatip Media ah a chim. Ramleng thawng. Myanmar ralzaam Manipur peng ah a ummi hna cu kuat ṭhan ding in cathanh an chuah. Kan theih cio bantuk in sac ralhrang nih uknak an lak hnu cun hmundang kaa dang ah himnak kawl in tualchung mipi ralzaam in vahvaih cio a si. Thawng theih ning in Kawlram ah a ummi nakin ramleng ah ralzaam dirhmun in khuasami an tam deuh kho men tiah an zumh. Hi kong he pehtlai in India ram chung Manipur lei ah ralzaam dirhmun in khuasami hna cu an ram ah kuat ṭhan ding in thawng an thanh ṭhan hna tiah theih a si. Manipur ah ralzaam ummi paoh cu kuat ding in cathanh an chuah. Mizoram Aizawl ah ATM bomb in puahhnawhtu pa palik nih an tlaih. Emmanuel Lalbiakzuala cu Aizawl Republic sang ah a ummi ATM bomb in a puahhnawh ruangah palik nih an tlaih tiah theih a si. Thilsual tuahtu pa Emmanuel Lalbiakzuala hi Mamit peng ah cawthat in paw aa cawmmi a si tiah Aizawl SP nih an langhter. Aizawl Republic sang lamkawi pawng ah a ummi SBI ATM booth cu zinglei khuadei hlan ah bomb in a puahhnawh tiah theih a si. Thil puah thawng an theih bak in pawngkam ummi cu lengah chuak in an zoh cu SBI ATM cu a rak i rawk ti an hmuh. Asinain a chung ummi tangka cu zeihmanh aa la manh lo tiah an chim. Thilsual tuahtu hi a zaam manh ruangah an tlai kho colh lo tiah theih a si. Palik Pu PC Lalṭampuia hruainak tangah a ummi chungtel minung 11 umnak palik cawlcanghnak in thilsual tuahtu pa hi nizaan Nohawng ni 23 khan an tlaih khawh tiah an langhter. Russia President Putin nih nuclear ralthuam kan ṭhawnter peng lai tiah a chim. Russia President Putin nih pupa hna ram runvennak Russia Defender of the Fatherland lawmhnak puai ah nuclear ralthuam hi kan ṭhawnter peng lai tiah a chim. Putin nih nuclear smart ballistic missile cu a voikhatnak ṭhet ngeih ding in tukum chungah timhtuahnak a ngei. Hmun lawng ah a zuang khomi hypersonic thilri le rili ah hman khawhmi Zircon hypersonic missile tampi cu China nih a kuat tiah theih a si. Russia hi tuni thawk in China he ralkap training an thawk lai i hi ahhin hypersonic missile hi China nih Russia sinah tampi a kuat tiah an chim. Nohawng ni 24 ahhin Russia President Putin le US President Joe Biden hna karlak ah chawnhbiaknak ṭhalo in hrocernak a chuak tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.